Matthew Pandub Kuntaretki pada amadagina humpudaruk phawa Jihudana Thauri Yanduna Sizaba Nongalakpada Athoiba Purohit Singh amasung mi singi ahal laman singna Jishubu hatnaba mahaki mathakta wa tanarami makhoina mahakpu punduna puraga lengak mapu Pontius Pilata sinarami Jishubu pithokpa mahakpu makhoina maran pikre haiba ubada mahak ningamlaktre aduga mahakna lupa maye kuntra adu amuk hanna athoiba purohit sing amasung ahal laman singi maphamda puraki mahakna hairai aina maran leitaba I adu pithoktuna pap tawkhre maduda makhoina haiki maduda aikhoigi tawningai kari leibage nahak nasagi phanaba tawkhro maram aduna mahakna lupa mayek adu asengba maphamda langsillamlaga chatkhre aduga mahakna chatkiduna mathanta thauri yanduna sizaki adugo athoiba purohit singna lupa mayek sing adu lauraga haiki masi igi mamal oibanina ningna sangi lanthum thamhamda thamba yare aduga makhoina wa tanaraga lamlanba singbu phumnaba chapu sabagi labuk adu maduna leire maram aduna labuk adu igi labuk haina ngasi phawba kaunari maduda wa takthokpa Jeremiana haikiba adu thungle makhoina lupa machet kuntra laure mamal asi Israel masa singi maraktagi makhoina mahakidamak lepkraba mahaki mamal aduni aduga Jehovana yathang pikibagumna chapu sabagi labukkidamak madu piki Pilat ki mangda Jishu pukhatpa adudagi Jishuna lengak mapugi mangda leplammi aduga lengak mapuna Jishuda hangki nahak Jihudi singi ningthaura maduda Jishuna mangonda haiki nahak na hairiba aduni aduga athoiba purohit sing amasung ahal laman singna mangonda maran siringaida mahakna karishu khungkide maduda Pilat na mangonda haiki makhoina nahaki mayokta Saki piribasing asi nahak tadabra adabu Jishuna mangonda wa amata khumkide maduda lengak mapu adu yamna ngaklammi aduga chakhang bagi numitta miyamna pamba phadok amabu makhoida thadok piba asi lengak mapugi hongna sani matam aduda yamna sathiba phadok taba barbas kauba ama leirami miyam adu punsillaba matamda Pilat na makhoida haiki aina nakhoigidamak kanabo thadokpa pambage barbasla natraga Krista kauba Jishura maramdi makhoina Jishubu kalakpagi maramna mangonda sinabani haiba Pilat na khanglammi aduga Pilat na wayel phambaida phamlingaida mahaki nupina pau tharaktuna mangonda haijarai dharma chenba mi aduda nahak karishu tawganu maramdi mahaki maramda ngasi ai mangda yamna warami adubu athoiba purohit sing amasung ahalaman sing na miyamda barbaspu nijanaba aduga Jishubu na hatnaba insinki adubu lengak mapuna makhoida haiki ani asigi maraktagi nakhoina karambabu aina nakhoida thadok haningbage makhoina khumki Barbas Pilat na makhoida hai adu oirabadi Krista kauba Jishubu aina kari tawgadage makhoi pumnamakna hairami mahakpu crossta hatlu lengak mapuna haiki karigino mahakna kari phattaba tawkhrabage adubu makhoina henadum lauduna hairai mahakpu crossta hatlu Pilat na kari amata pangthokpa ngamdre adubu irang haurakadaure haiba ubada mahakna ising lauduna miyamgi mamangda makhut hamdoktuna hairai dharma chenba mi asigi igi maramda ai ira leite nakhoina thokpa tawro adudagi mi pumnamakna khumki mahaki I adu aikhoigi ithakta amasung aikhoigi ichasingi mathakta tasunu maduda mahakna Barbaspu makhoida thadoki
aduga mahakna Jisubu puhallaga crossda hatnaba makhoida pithokle. Lanmisingna Jisubu karimnaba. Lengakpagi lanmisingna Jisubu Praetoriumda pusinki. Aduga lanmi kangbu apumbana mahaki akoibada koisilami. Makhoina mahaki mapi lauthoklaga angangba machugi phi sechinbire. Aduga makhoina tingkhangi lohup lolaga mahaki makokta upsinbire. Aduga mahaki yet thangba makhutta singut ama paihalle. Aduga makhoina mahaki mangda khurukhuda kunduna nuknaduna hairei. Khurumjari he Jihudi singi ningthau. Aduga makhoina mangonda tin sicinduna singut adu lauraga mahaki kokta phure. Makhoina mahakpu noknaraba tungda mahaki achonba phi adu lauthoklaga masagi phi adu amuk sechinbire. Aduga makhoina mahakpu crossta hatnaba pokhi. Jisubu crossta pangtingba. Makhoina thoklakpa matamda Simon kauba kurini gi macha ama thengnarami. Mahaki cross adu makhoina mahakpu namduna puhalami. Aduga makhoina Golgatha kauba mafam haibadi Lukang kauba mafam amada lakle. Makhoina mangonda yu adu akhaba mahiga yansinnaraga thaknaba pire. Aduga mahakna madu tangbada thakningdre. Makhoina mahakpu crossta pangtingba matamda makhoina laibak chang yengnaduna mahaki mapi maron yenare. Masi wa takthokpa mi aduna haikhiba adu thungnabani. Makhoina aigi piron makhoigi marakta yenaki. Makhoina aigi achonba phigidamak laibak chang yengnaki. Aduga makhoina maduda phamduna mahakpu sanglami. Mahakpu maran siba ayiba masi Jihudi singi ningthau Jisuni haiba asi mahaki makok mathaklomda makhoina thamlami. Makhoina mahaka loinana daku anisu amana yeta amasung atopa amabuna oida pangtingle. Aduga mahaki manakta chathok chasin taubasingna makok hairaduna mahakpu thina ngangki. Aduga hairei. Asengba mafam thugairaga numit humnigi manungda sagadaba nahak nasabu kanjau. Nahak Ishorgi machanipa oirabadi crosstagi kumtharau. Matau adumna athoiba purohit sing wayel yathangi oja sing amasung mi singi ahalaman singna mahakbu noknaduna haiki. Mahakna atopa singbu kanbi adubu mahak masabudi kanjaba ngamde. Mahak Israelgi ningthau oirabadi. Hauzik mahakna crosstagi kumthasanu. Aduga aikhoina mahakpu thazagani. Mahakna Ishorda haizaki. Mahakna mangonda penjarabadi hauzik mahakna kanbi sanu. Maramdi mahakna haiki aidi Ishorgi machanipani. Mahaka loinana crossta pangtingkhiba daku singnasu chap manana mahakpu chairami. Jisu siba. Pung taruk tabadagi pung mapan taba phawba leibak apumba mamlami. Pung mapan tarakpada Jisuna ahoba khonjena laurai. Eli Eli lama sabakthani. Handokpada aigi Isor nahakna aibu thadokpiriba karigino. Aduga mafam aduda leblamba mi kharana madu tabada haiki. Nipa asina Elijahbu kauribani. Khudak aduda makhoi amana Jensin khiduna sponge ama lauraga asinba angur mahi chupsil hallaga singut machai amada thamduna mangonda thaknaba piki. Aduga atai sing aduna haiki mathanta leisanu. Eliza laktuna mahakpu kanbibra yengsi. Aduga Jisuna ahoba khonjena amuk lauramlaga thawai thaki. Yengu asengba mafamgi pikhan adu Mathaktagi makha phawba ani thokna segaire. Malem nikle amasung nung sing kaire. Mongpham sing hangdokle amasung tumkhiba asengba mi singi hakchang kaya hingatle. Aduga Jisuna hingatlaba matungda makhoina mongphamdagi thoklaklaga asengba saharda changduna mi kayada uhalle. Lanmi chamagi mapu amasung mahaka loinana Jisubu
ꯁꯪꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯍꯥꯔꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯂꯤꯜꯗꯒꯤ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯊꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯦꯔꯤ ꯃꯒꯗꯥꯂꯤꯅꯤ, ꯖꯥꯀꯣꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯣꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯦꯕꯦꯗꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯐꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯦꯔꯤꯃꯥꯇꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯖꯣꯁꯦꯐ ꯀꯧꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯂꯥꯠꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯤꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯂꯥꯠꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯁꯦꯐꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯤꯅꯦꯟꯒꯤ ꯐꯤꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗ ꯍꯨꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯃꯗꯨ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯃꯣꯡꯐꯝꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝꯗ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯔꯤ ꯃꯒꯗꯥꯂꯤꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯦꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯡꯐꯝꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯉꯥꯛꯁꯦꯟꯕ ꯃꯤ ꯊꯝꯕ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯄꯨꯔꯣꯍꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯔꯤꯁꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯂꯥꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯒꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯤꯂꯥꯠꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯧ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯊ꯭ꯌꯨ ꯄꯟꯗꯨꯞ 19ꯒꯤ ꯄꯗ 1-10 ꯐꯥꯎꯕ꯫ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯄ꯫ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯃꯦꯔꯤ ꯃꯒꯗꯥꯂꯤꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯀꯟꯕ ꯌꯨꯍꯥꯔꯥꯕ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯗꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯁꯔꯒꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯨꯞꯄꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯎꯟꯒꯨꯝ ꯉꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯅꯤꯛꯂꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯗꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯀꯤꯒꯅꯨ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯎ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯒꯂꯤꯜꯗ ꯆꯠꯈꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯒꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯕꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯕ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯔꯥꯎꯖꯧ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯀꯤꯒꯅꯨ, ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯒꯂꯤꯜ ꯇꯥꯟꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈꯔꯅ ꯁꯍꯔꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯄꯨꯔꯣꯍꯤꯠꯁꯤꯡꯗ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯄꯨꯔꯣꯍꯤꯠꯁꯤꯡꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ,
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯦꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯄꯨꯔꯣꯍꯤꯠꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯖꯤꯍꯨꯗꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯛ ꯁꯟꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯌꯥꯊꯪ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛ 11 ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯂꯤꯜꯗ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯛꯈꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯌꯥꯊꯪ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛ 11 ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯂꯤꯜꯗ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯛꯈꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯔꯒ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯖꯥꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯁꯦꯕꯣꯛ ꯁꯦꯝꯃꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯄꯥ, ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯕꯞꯇꯥꯏꯖ ꯇꯧ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯥꯃꯦꯟ꯫